Lagèe tanyoe uroe Jumat, keunan tamé péng tajak Jumat, tajok péng. Tanyoe teulewat céléng, pét. Teuleupah céléng bleuet, paih tableuet ka ikeue pét lom. Bèk meuluem-luem ngon céléng, mé péng dua ribèe, niet keu mak. Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak keu ayah lôn. Tatiek jeuet dua ribèe, keu mak siribèe, keu ayah siribèe. Ya, arwah ayah lam kubu weueh geuh, blang takeubah siribèe seudeukah. Jeuet cit. Ya, mana? Seudeukah bèk krit-krit. Pulang buleuen puasa, na ureueng theun jaroe, seudeukah bacut. Tanyoe nyang taduek lôn lakèe meu'ah, leumbot awak lakèe, leumbot awak tulak. Tajok aju. Ka jeuet tanyoe nyang agam-agam teuh tateubiet u keudè beuna u ribèe lam kantong. Cit na ju ureueng trok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Seudeukah jok, gop, gop, gop. Ah, jok u ribèe. Teungoh taduek ka trok lom. Nyan teungoh taduek nyan, "Alhamdulillah ya Allah." Nyan cit lagèe nyoe, cit beuleu ureueng jak bak lôn. Nyoe kon teungoh duek, saat keunoe bak lôn. Hanjeuet akai meunan. Nah, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Daripada barang yang telah Kuberi rezeki kepadamu, yunfiqun, berinfaklah, sedekahlah.